ella sentía tanto pudor que evitaba desvestirse en su presencia. Un pudor desmedido, observó él, un pudor que quizás escondiera algún secreto. Al fin, un día, ella le dio la espalda, se quitó la blusa y al volverse le mostró sus senos puntiagudos, aunque cruzando sus brazos por encima del abdomen. ¿Ves?, le dijo. Esto no lo ha visto ningún hombre antes. Y le mostró, en consecuencia, su asombroso cuerpo sin ombligo. Cuando nací, no hizo falta cortar el cordón umbilical. Mi ombligo se desprendió de mi vientre limpio, entero. Mi padre me llamó Eva, porque pensó que, igual que la primera mujer carecía de ombligo porque había nacido de la costilla de Adán, yo debía de llamarme Eva. Mi madre se estremeció y en un arranque de superstición dijo que si la primera mujer carecía de ombligo, quizás podría ser yo la última. Los médicos se rieron, pero una incertidumbre, no sé si exagerada, reinó en aquella clínica hasta que en el ala contraria nació la siguiente niña. Él escuchó en silencio su relato. La miró. Recorrió con sus labios aquel vientre liso y la amó como si fuera la última mujer de la tierra.